Puas muaj tej lub sij hawm nej xav rau nej tus kheej li no? Puas muaj tej lub sij hawm nej xav rau nej tus kheej hais tias Vajtswv lossis tus Tswv, cas cov niag neeg uas phem tod lossis cov niag neeg tsis ncaj tsis ncees tod, cas lawv lub neej yuav vam meej tag npaum li ntawd? Cas lawv lub neej lawv muaj tsev zoo tag npaum, lawv muaj tsheb zoo tag npaum, lawv muaj nyiaj ntau heev nyob tom thab nab qhas, es kuv twb yog tus ntseeg koj ne, kuv twb yog tus ncaj ncees, kuv niaj hnub ua li koj txoj lus hais, cas kuv lub neej yuav zoo li no? Kuv tseem yuav raug li no, kuv tseem tsis muaj zoo li tus ntawd thiab. Nej puas zoo li kuv thiab? Kuv xav tej lub sij hawm nej twb nug nej tus kheej li ntawd. You have said to yourself, Lord, why do those people, wicked people prosper and not I? I live what you want me to live. I do what you commanded me to do. Ces kuv lub neej tseem tsis zoo li lawv lub thiab, kuv lub neej tseem yuav txom nyem tag npaum li no. Muaj ntau lub sij hawm peb xav li ntawd, peb xav hais tias cas cov niag neeg twb tsis paub Vajtswv, cov niag neeg twb tsis txawj ua zoo lossis tsis nyiam qhov zoo, cas lawv lub neej tseem yuav zoo tshaj yus lub lawm thiab. Yus tig los mus muaj txoj kev xav li ntawd. Es yog li peb ntshaw kom peb zoo li nws, peb tseem muaj tej lub sij hawm peb khib hais tias kom peb lub neej zoo li nws thiab, es kom zoo li nws. Tab sis thov qhia tseeb rau peb li no, kom peb paub li no hais tias tus uas nyob rau qhov tsis zoo, tus nyob rau qhov phem, tus nws tau ntau yam hnub no los muaj ib hnub nws yuav puas tsuaj, nws yuav puas tsuaj. The wicked has a day set for them that they will face destruction. Muaj ib hnub lawv yuav raug Vajtswv rhuav lawv lub neej, ua rau lawv lub neej puas tsuaj. Es yog li ntawd peb txhob khib lawv lub neej, peb txhob ntshaw lawv lub neej, vim tias lawv lub neej tseem tau ntau dua li peb lub, lawv tseem tsis muaj tshaj peb lub. Paj Lug tshooj 16 nqe 4 hais li no, hais tias tus Tswv yeej npaj txhua yam rau txhua tus raws li yuav muaj rau nws lawm. Tus phem los yeej muaj ib hnub teem cia rau nws yuav raug kev puas tsuaj, yuav raug kev puas tsuaj. Vajtswv txoj lus hais meej li ntawd. Koj puas xav raug puas tsuaj? Kuv tsis xav raug puas tsuaj. Vajtswv txoj lus hais tias tus uas nws muaj txhua yam tab sis nws lub neej tsis ncaj ncees yuav raug puas tsuaj. Vajtswv twb teem lub sij hawm, Vajtswv twb teem lub sij hawm. Kuv xub txom nyem, kuv xub tsis muaj, tiam sis kuv tsis raug qhov kev puas tsuaj, Vajtswv twb teem cia. Thaum kawg, tus tsis zoo thiab tus tsis ncaj ncees yeej yuav raug Vajtswv qhov teem cia ntawd. Yog peb noob neej xav hais tias yog peb xav ua zoo, yog peb xav tias peb xav ua kom tau li Vajtswv dej siab ces peb tig rov qab los rau Vajtswv txoj lus. Tshwj xeeb yog peb saib Vajtswv phau ntawv nyob rau Paj Lug, Paj Lug yog ib phau ntawv vaj ntxwv Xalumoos sau qhia cia rau peb. Nyob rau yog nej xav ua lub neej zoo li cas, nej xav muaj lub neej ncaj ncees, ces Vajtswv sau meej txhij rau hauv. Vajtswv kom vaj ntxwv Xalumoos sau txhij rau hauv hais tias yuav ua li cas nws thiaj muaj lub neej ncaj ncees. Lub neej ncaj ncees yog lub Vajtswv yuav foom koob hmoov rau. Lub neej ncaj ncees yuav tau ntau yam nuj nqis, vim koj muaj txoj kev ncaj ncees nyob rau koj lub neej, koj yuav tau nuj nqis nyob rau koj lub neej. Es yog peb leej twg xav ua lub neej ncaj ncees, xav ua lub neej zoo, xav ua lub neej txawj ntse, muaj kev thoob tsib tag nrho, ces yog peb mus nyeem phau Paj Lug, Paj Lug yuav qhia peb ua lub neej. Es hnub no kuv xav coj peb los saib peb yam nuj nqis ntawm kev uas ncaj ncees yuav muab rau yus uas yog tus neeg ncaj ncees. Yus yog tus neeg ncaj ncees, yus muaj kev ncaj ncees, yus ua yus lub neej nyob rau txoj kev ncaj ncees lawm, kev ncaj ncees muab tau nuj nqis zoo rau yus lub neej. Es peb yam no yog peb yam kuv xav coj peb kawm ua ke. Ib, kev ncaj ncees yog qhov cuab yeej coj peb txoj hau kev ua neej. Righteousness will guide our path. Kev ncaj ncees yog qhov cuab yeej coj peb kev ua neej. Nyob rau Paj Lug tshooj 11 nqe 3 thiab nqe 5 nws hais li no. Peb nyeem ua ke ntawm nqe 3 nws hais tias txoj kev ncaj ncees yuav coj tus neeg ua zoo kev, cov neeg uas tsis ncaj yuav raug puas tsuaj. Nqe 5 hais tias txoj kev ncaj ncees ua rau tus neeg siab zoo ua lub neej kaj siab, tiam sis tus neeg siab phem tej kev phem yuav ua rau nws raug puas tsuaj, raug nws puas tsuaj. Qhov thib ob, kev ncaj ncees yuav cawm peb dim teeb meem. Righteousness will rescue us from troubles. Kev ncaj ncees yuav cawm peb dim peb meem. Pajlug tshooj 11 nqe 8 nws hais li no: Cov neeg ncaj ncees tau txais kev cawm dim, cov neeg siab phem yuav raug kev puas tsuaj, yuav raug kev puas tsuaj. Qhov thib peb, kev ncaj ncees yuav tsav txhua tus lub neej. Righteousness will exalt our lives. Righteousness will exalt our lives. Pajlug tshooj 11 nqe 11 nws hais li no: Los ntawm tus ncaj ncees tej lus foom koob hmoov, lub nroog yuav raug tsav mus rau qhov siab, tiam sis los ntawm cov neeg phem tej lus yuav ua rau lub nroog raug kev puas tsuaj, raug kev puas tsuaj. Es yog li hnub no, ces kws xwb Paulus cov lus nqua hu peb, ces nqua hu peb thiab. Kws xwb Paulus hais tias muab kev ncaj ncees los ua daim hlau tiv thaiv hauv siab. Muab kev ncaj ncees los tso rau ntawm koj lub hauv siab. Put on the breastplate of righteousness. Muab kev ncaj ncees los hnav, los cog. Qhov no yog qhov peb yuav tsum ua peb lub neej txhua hnub, muab kev ncaj ncees los mus coj los mus hnav rau ntawm peb. Kev ncaj ncees tej nuj nqis tseem ceeb thiab zoo heev rau peb lub neej. Es cia peb hnav kev ncaj ncees, cia peb coj kev ncaj ncees, cia peb taug txoj kev ncaj ncees, muaj kev ncaj ncees rau peb lub neej. Kev ncaj ncees yog qhov muaj nuj nqis rau peb lub neej.